comincio a fare il mio. Sì, quella. E boh. Dai, allora come siamo oggi? Come la vedi? Sì, carichissimo. Sometimes I swear I fall asleep singing songs in my head just to drive away the demon, to push aside any negative feelings. Can't even see what I dream. Yeah. Sometimes all I hear is that clock ticking. I close my eyes and I find myself slipping back, tearing pages out this notebook, ripping 'em to shreds 'cause they don't see what I mean. Yeah. And then I take a deep breath, step back, relax. I think about all them good times and laughs that I shared yesterday that I have today. I'm so grateful 'cause I can say that I remember what it was like to not know peace. Every waking moment a blur, and I remember what it was like to not know love. But now I receive what I return. Bene. Vedi, è là. I remember what it was like to not know love, but now I return. Yeah, sometimes everybody gets caught wishing they had another life, had another mission. They gotta make that incredible decision to trek along and surface in life. Yeah, we all have to make the choice to rise above it. It might be hard, but grit your teeth and go and tough it out. Scream and shout, do what you will, beloved, 'cause this is our purpose in life. Yeah, so then I take a deep breath, step back, relax. I think about all them good times and laughs that I shared yesterday that I have today. I'm so grateful 'cause I can say that I remember what it was like to not know peace. Every waking moment a blur, and I remember what it was like to not know love. But now I receive what I return. I remember what it was like to not know peace. Every waking moment a blur, and I remember what it was like to not know love. But now I've returned. È proprio di emergenza. Ah, no, sì, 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 sì. Però c'è la strada. Non mi ricordo dove gestisce. Occhio! Dai, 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 dai. Vai.